Halo, selamat pagi. Ketemu lagi bersama Inul Daily. Hari ini kita mau ini apa namanya? Masangin RAM. Ini DDR4 punya laptopnya Asus A450U seri A baru yang bezelnya super tipis, teman. Ini kondisinya kok ini ya. Katanya sih masih baru, cuman kok kondisinya nggak mengenakan. Dia masih minta masang RAM. Nah, ini katanya sih juga ada soket M2 nya, jadi sekalian kita buka. Ini skrup udah dibuka, ini juga sudah, tapi kok rasanya ada yang ganjel. Kok uret? Oh, pecet. Tilu bos. Ini dia nggak berani masang. Ya kita jadi bikin konten, beraniin aja nggak apa-apa. Terus juga kebiasa. Saya penasaran, katanya di sini dia punya M2 seri ini, cuman nggak tahu deh. Tapi kan dia repot, nggak kayak Acer. Kalau Acer enak, bongkarnya dia udah punya soketnya. Oh, mainnya goyang-goyang begini. Nah, gitu ya. Jadi jangan dijebrel, itu kuncinya ini. Ini dalamnya kayak gini. Duh, rame ono pora lagi. Rame ning balik. Yang balik ya. Tuh, kayak modelnya kayak gini. Jadi ini yang perlu kalian ini ketika mau masang RAM. Kondisi baterai kan ada nih, ini harus dilepas dulu biar semuanya aman. Tuh. Iya iki. Baterai ini. Sudah kabeh. Intinya ini jangan dihidupkan dulu. Riz, tray ini Riz, ini segitiga Riz. Riz dong Riz. Tray Riz. Seri A450U nih. Seri baru. Aduh, repot sekali nih. Desainnya nggak mikirin orang upgrade nih mah. Ini kondisi kalau kita udah bongkar satu, kondisi RAM onboard di sini. Lah, yang tambahannya harus dibalik dulu, berarti otomatis harus bongkar semua. Aduh, ini kayak piye kok ya ini. Emang baliknya beneran. Ya makanya kita lihat orang bilangnya dia minta di-upgrade, Mas. Ini adalah toples canggih kita. Jadi di sini selalu ada toples canggih. Magnet. Nggak jatuh. Pengen ya? Mau, iya. Terus ini baterai dilepas. Oh, ini ada soketnya di sini. Ini gini dulu. Double tipnya. Jangan lepas soket sebelum baterai dilepas. Kuncinya itu. Kalau ini baterai udah dilepas, ditahan soketnya. Nah, udah dilepas tuh. Kalian boleh ngelepas ini. Nah, gitu ya. Jadi intinya baterainya dulu dilepas biar nggak ada power masuk, barulah di ini. Cek dulu, Riz. Sediakan toples buat memisahkan. Nah, ini modelnya kayak gini. Kalau mending Acer Swift 3 kan? Dibilangin.
tuh. Artinya kalau kamu udah punya A450 A405U bisa di-upgrade. Cuman harus ketemu saya kalau upgrade. Nggak bisa nanti. Di foto sekret dong. Sekret di foto dong, ini banyak orang yang nyari nih. Dalam motherboard. Oke, nah ini adalah dalaman motherboardnya sendiri. Kondisi seperti ini kita harus bongkar semua untuk menggapai si soket RAM sama soket SSD M2 nya. Nah ini kalian bisa isi SSD M2 atau dia Intel Optane karena prosesornya sudah mendukung juga 7 generation. Terus ini cara memasang RAM. Jadi nanti bisa ada 3 konten. Pasang RAM di A450U, lihat dalamannya 450U, sama bersihin laptop 450U. Nah sekarang kita mau masang RAM. Di sini ada RAM 4GB DDR4 PC 42133. Terus ini soketnya sudah sesuai, dipastikan. Habis itu kita pasang seperti biasa seperti ini. Ingat, baterai harus selalu dilepas. Terus habis itu hati-hati, ini tidak disarankan karena nanti bisa melukai melukai layar. Setelah itu di sini. Nah, sekarang kita mau namanya upgrade SSD M2. SSD M2 seperti ini modelnya. Pemasangannya mudah, tinggal dicolok ke sini soketnya ini. Jadi si laptop ini punya soket M2. Ini adalah dalamannya si Asus A45U. Dalamannya seperti ini. Kita bongkar tadi baterai dan lain-lain, dan soket RAM ternyata ada di bawah. Di bawahnya sama soket SSD M2 tadi. Dan desainnya memang harus ketemu dengan teknisi untuk membongkar dan memasang. Terima kasih Asus sudah membuat kita laku. Dan selanjutnya subscribe, like, and comment. Ada pertanyaan silahkan tanya di bawah. Apakah ini sudah support M2? Sudah. Apakah dia sudah ada RAM tambahan? Sudah. Tinggal nanti pemasangan lagi. Dan hati-hati, kalau emang belum terbiasa jangan berani banget bongkar sendiri, nanti malah mati gitu ya. Dan cukup dari kami, sekian dan semoga bermanfaat. Sampai jumpa.